Okay. So today's agenda, we are doing fourth pada. Fourth pada, we'll do either starting, ending, anyhow. That would be mix. Okay. So let us start. Dhartarashtraha. कार्पण्यदोषोपहतः स्वभावः पृच्छामि त्वां धर्मसम्मूढचेता। Chadhipatyam. Ma'am, can you repeat? Yes, Chadhipatyam. चाधिपत्यं। सञ्जय उवाच, एवमुक्त्वा हृषीकेशं गुडाकेशः परन्तप न नयो muhyati. न मुह्यति। न मुह्यते। Hmm. न न मुह् मुह्यति। Hmm. न मुह्यति। न धीरस्। धीरस्तत्र न मुह्यति। मात्रा स्पर्शास्तु कौन्तेय See, शीतो। not to get upset or anything, huh? And not to lose confidence. This is to build up confidence. They are not going to ask in this fashion. But we are intensifying. We are just preparing. All of you are so well prepared. What if tiebreaker comes? What if a rapid fire comes? So you are just preparing for the worst. They don't ask. And it's good to make mistakes over here because still you have got time to correct or still to revise well and keep. Okay. Na muhyati. मुह्यति। मात्रा स्पर्शास्तु कौन्तेय शीतोष्ण सुखदुःखदाः आगमापायिनो नित्याः तां स्थितिक्षस्व भारत। Kalpate. Kalpate. कल्पते। कल्पते। Somru. कल्पते। नासतो विद्यते भावः नाभावो विद्यते सतः उभयोरपि दृष्टोऽन्तः त्वनयोस्तत्त्वदर्शिभिः। Vanayostatva. तनयोस्तत्त्वदर्शिभिः। Darshibhi, hai? Not to say Mahaprana, not to say Darshibhi. Okay. Bharata. So many Bharatas this time. Yes. You do. You start anyone, then we will see. We will do all the Bharatas. Bharata यं हि न व्यथयन्त्येते। Vyathatha Mahaprana. हि न व्यथयन्त्येते पुरुषं पुरुषर्षभ। Another. Bharata कथं भीष्ममहौ संकेतो Bharata. Tasmat. तस्माद्युध्यस्व भारत। तस्माद्युध्यस्व भारत। तस्माद्युध्यस्व भारत। अनाशिनो। अनाशिनो प्रमेयस्य तस्माद्युध्यस्व भारत। I keep remembering the I take the picture in my mind, but I can't. But I keep remembering the picture, Okay, but we are I don't know the practicing. word. So we can re-practice. We can practice many times. Ya enam vetti. Ma'am? Ya enam vetti. Ya enam vetti hantara. Tasmad yudhyasva bharata. Ya enam vetti hantaram. Okay. So start from tasmad yudhyasva. तस्माद् युध्यस्व भारत। ध्य महाप्राण। तस्माद् युध्यस्व भारत। य एनं वेति हन्तारं यश्चैनं मन्यते हतम्। तां स्थितिक्षस्व भारत is there. For that य यं हि न व्यथयन्त्येते। तां स्थितिक्षस्व भारत, That Bharata yam hina vyathayantyete. This Bharata, tasmat yudhyasva Bharata is there. For that, yaenam vetti hantaram is there. Yaenam vetti hantaram and yam hina vyathayantyete. Okay? I think there's one more because there is one more. We are coming, but I'm showing you the difference. Before we go to the third one, where you are getting stuck, now you are, in spite of telling, yaenam vetti, you are getting stuck, right? So I'm showing you where it is coming. One is tam stitikshasva Bharata yam hina vyathayantyete. This which you are first getting stuck, that is tasmat yudhyasva Bharata, that is yaenam vetti hantara. Okay, so now do this tasmat yudhyasva Bharata. Tasmat yudhyasva Bharata yaenam vetti hantaram. Now go for the another Bharata. I think it's the fourth one. Ninth one. Tenth one. Tamuvacha Hrishikeshah Prahasanniva Bharata Senayo. So this Bharata, Prahasanniva Bharata, Tam Stitikshasva Bharata, Tasmad Yudhyasva Bharata. Huh? Okay. Prahasanniva Bharata. Prahasanniva Bharata senayorubhayor madhye vishidantamino vachah Sri Bhagavan Pate Kalpate Kalpate nasato vidyate bhavah nabhavo vidyate satah ubhayorapi drishtontah Madhusudanah Madhusudanah Sri Bhagavanuvacha kutastvakashmalamidam vishame samupasthitam anaryajushtama akirtikaramajana laivyam Pujarha Pujarha varisudana guruna hatva hi mahanubhavan Rudhira pradigdhan Rudhira pradigdhan न चैतद्विद्मः कतरन्नो गरीयः यद्वाजेम यदि बाणो जयेयुः यानेव हत्वा न जिजीविषामः देव स्थितः प्रमुखे धातराष्ट्राः कार्पण्यदोषो नवानि देहि नवानि देहि. I don't. You said it. Navani Dehi. You're saying it. Navani Dehi. Nainam chindanti shastrani. Nainam dahati pavakah. Na chainam kledayantyapa. Same verse, one more Navani is there. Where? Dehi nosmin yatha dehi. No. Same verse, one more Navani is there. Yeah. Natvevaham jatu natam. Oh, darling, you said Navani Dehi, right? In that same verse, one more Navani is there. Same verse. The verse is 12. No. Huh? 20 seconds. 20 seconds. Vasamsi jirnani yatha vihaya navani grinhati. So, navani grunhati. Okay. Start from beginning, Vasamsi. Vasamsi jirnani yatha vihaya navani grinhati naroparani tatha sharirani vihaya jirnani अन्यानि संयाति नवानि देहि नैनं छिन्दन्ति शस्त्राणि नैनं छिन्दन्ति शस्त्राणि नैनं दहति पावकः न चैनं क्लेदयन्त्यापः न शोषयति मारुतः सनातनः सनातनः न त्वेवाहं जातु न. It's in the 14th or last. 24th verse. अच्छेद्योऽयमदाह्योऽयम् अक्लेद्यो शोष्य एव च नित्यः सर्वगतस्थाणुः अचलोऽयं सनातनः। Sanatanaha. It came Achaloyam Sanatanaha. This was the one. So after that you have to say Sanatanaha. Sanatanaha. Avyaktoyam achintyoyam. Avyaktyo. No. Not avyaktyo. Avyaktoyam avikaryoyam तस्मादेवं विदित्वैनं नानुशोचितुमर्हसि। You need to practice some more. Babhuvah. Babhuvah. Not bha. Ba. Babhu. बभूवः तमुवाच हृषीकेशः प्रहसन्निव भारत सेनयोरुभयोर्मध्ये विषीदन्तमिदौ वचः। श्रीभगवान् कर्तुमर्हति अन्तवन्त इमे देहाः नित्यस्योक्ताः शरीरिणः। अतः परं देहिनोऽस्मिन् यथा देहे कौमारं यौवनं जरा कीर्ति अकीर्तिकरमर्जन क्लैब्यं मास्मगमः पार्थ। तप परन्तप परन्तप नयोच्य इति गोविन्दम् उक्त्वा तूष्णीं बभूवः। Baboon, my dear, you will lose your marks. Say that again. Say that. Babhuvah. From Parantapa you start. From Parantapa you start. Parantapa nayotya iti govindam uktva tushnim babhuvah. Yes, you said babhuvah. No. Uktva tushnim babhuvah. Start from Parantapa again. नयोत्य इति गोविन्दम् उक्त्वा तूष्णीं बभूवः। Parantapa is there. Parantapa. I think 16. No, nowhere near. 19. 18. This you said. One more you have said. One more is there. What you said is the ninth one. Yeah, but then Parantapa. I don't remember. It's at number 3. Clavium Nagamah Partha Naitatvayupapadyate Rudram Hridaya Daurbalyam Tyaktottishta Parantapa. Parantapa Tyaktottishta Parantapa. Then Tyaktottishta Parantapa. Why Tishtha? Tishtha. Tyaktottishta Parantapa. Katam Arjuna uvacha katham bhishmamaham sankhe dronam katham bhishmamaham sankhe. Let the Mahaprana come. What happened to you? Didn't eat your lunch yet? I did. Say. Katham bhishmamaham sankhe dronam cha madhusudana Panditaha. Panditaha न त्वेवाहं जातु नासं न त्वं नेमे जनाधिपाः न चैव न भविष्यामः सर्वे वयमतः परम्. Good. I think we will stop over here for you. I need to revise. Sorry? Still have to practice all the. Yes, you have to. You will have to practice the fourth pada. You watch this video. You will be ready. Tomorrow we are doing third pada, and then day after tomorrow we'll mix everything and ask all together everything. Okay. Hari Om, my dear. Hari Om. Hari Om.